Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov-eu Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv, gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer paerya mawr joer-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif-ur. Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae khanqsaer maqjav-eu, Yeqsur Kali-euq ghaqkhaer deuq-anr bidzaq bidawr-euq ngaeqghae-euq cawba-euq daeqtov naeq-euq bifnaeq damq naeq-euq yawqghaq navluf-anr khawf, aryar bymr aryar bymr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif khawf luf-ur. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a. Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr, aqcawq taf-aer nyir dzaeq teq dzaeq-eu murcoeq nmr deuq-anr maqaer, miqcoeq miqma deuq-anr maqaer, shaqzaq zanqzaq deuq-anr maqaer, ngaeqghae cawba-euq, bidzaq bidawr-euq, guiqlanq shar caw naeq-euq, daeqtov naeq-euq yawqghaq navluf-ur khawf, Sanqpaq Miqyaer aryar bymr aryar bymr guiqlanq bif-ur. Aqmeq. Iqnan khawf aqduimaf aryamq maqbi smq-anr paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv nga taq ghae ngeur nar, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu laer mae arlawr. Awq, aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer yawkhav maqngaeq keuv Miqyaer-euq dawqkawq deuq, aqduimaf aryamq khar za lof-aer dzawgeuf mawf mya. Aqduimaf aqkaqzaq deuq lafkhoer yawkhav maqngaeq keuv lof-aer yawkhav maqzmq-eu Miqyaer-euq dawqkawq, yawkhav maqngaeq keuv lof-aer yawkhav maqzmq-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq, arlawr, aqduimaf tiq ghaq lof-aer aryamq nymr nymr laer yur nae ja sawr kar-euq arlawr. Ngar byan-eu kuf-ur nae maeq-eu maqngeur, yawqjawr navluf ngar aer ma de. Ngar byan-eu kuf-ur nae aqcawq-anr maeq maqngeur, aqcawq-anr ghaq bif maqngeur, aqcawq-anr khaertae maqngeur, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawr. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, ngar nawmaf taf-aer nya dzaeq-eu tiqjeq maqjav. Aqcawq-aq ngaq taf-aer nya dzaeq-eu ghawqmya jawr-a. Ngar nar nawmaf taf-aer jir maqnya dzaeq. Teumirnae aqduimaf tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma laer cawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. OGC paer-anr nae yawqghaq navluf-anr hageuf ma. Miqyaer-euq dawqkawq narhaq mawf-eu deuq, Miqyaer-euq dawqkawq gui mawf-eu deuq, dzawgeuf mawf-eu deuq, yawqghaq navluf like and follow jan-awr nae hageuf taq-awq laer, aqnyir deuq-anr cawqcawq mawf mya. Aqduimaf Kalizaq lafkhoer maqngaeq keuv lof-aer, aqduimaf Kalizaq lafkhoer jir yawkhav maqzmq-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq ghawqmyani jav mae. Iqnan aqduimaf ngaeqkeuv ler-aq, pawrlawrpae laer aer-eu dawq heudawq-anr bae ngaeqkeuv ler ma arlawr. Aqkaq Jarlif-anr nar, dawqmaeq maeq-eu laer aertaq mae arlawr. Jarlif yawshuif-anr nar dawqmaeq maeq-eu laer aertaq Aqkaq Jarlif-a. Nar, Jarlif yawoer-anr nar Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu laer aertaq pawrlawrpae bae arlawr. Ma-eu nar pawrlawrpae. Heugar 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawzaq 1-anr aqduimaf haw kar-euq. Ghoer-eu gaq-eu maeqnan laejae-aer caw tae-awq. Saflar paw-euq lafsawq-anr geufmawf duidui-awq. Dawqtawvluf navmaqtser dawqmaeq maeq-eu lafsawq geufmawf-awq laer aertaq mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif-ur. Jarlif heu lafkhoer Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-anr geufmawf duidui-awq laer aertaq mae arlawr. Marmar nar dawq nyiq dawq-anr-a arlawr. Aqkaq gar nar ghoer-eu gaq-eu maeqnan laejae laejae-aer caw tae-awq laer aertaq nga. Ma-eu Jarlif-anr jov-aer taq nga ngeur nar, ချစ်ခြင်းမေတ္တာကို မီအောင်လိုက်ကြလော့. Ghoer-eu gaq-eu jeq-anr tae mirni tae-awq laer aer mae arlawr. Heudawq-anr maqjawr geuf ni, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq laer aer-eu, saflar paw-euq lafsawq laer aer-eu heumawf-anr aqduimaf dzawgeuf ma. Saflar paw-euq lafsawq heudawq-aq aqpaq jeq nga laer ngeur nar-aq, aqduimaf hawma arlawr. Dawqtawvluf navmaqtser dawqmaeq maeq-eu lafsawq geufmawf laer aer-eu heudawq bae dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Ma-eu Jarlif-anr nar-aq, aqjox-aer taq nga ngeur nar-aq, ဝိညာဉ်ဆုကျေးဇူးကို အလွန်အလိုရှိသည်တွင် ပရောဖက်ပြုရသောအခွင့်ကို သာ၍လိုချင်သောစိတ်ရှိကြလော့ laer aertaq. Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq, saflar paw-euq lafsawq ghawqmyani jav-eu lafkhoer geufmawf dzaeqdzaeq-awq laer aer-eu aqgeu hmq nga laer ngeur nar, pawrlawrpae pyur-eu geufmawf dzaeqdzaeq-awq laer aer-eu aqgeu hmq nga ngeur nar, dawqmaeq maeq-eu Aqkaq Jarlif nae haw nar, Jarlif yawoer-anr Aqkaq Jarlif-anr lekeuv nar-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ပရောဖက်ပြုရသောအခွင့် Dawqmaeq maeq laer aer-eu heu nga taq laer ngeur nar-aq, ghawqmya jeq beugar-eu mae arlawq. Aqbawr tsawrmawq mawq-ir-euq deuq yawqha-euq paq-euq ma-anr dawqmaeq maeq-eu, aqma aqda deuq yawqha-euq zaq-anr dawqmaeq maeq-eu, aqpiq aqbawr deuq yawqha-euq oeqpaq oeqma deuq-anr nanqzaq deuq-anr dawqmaeq maeq-eu, hawr-eu, iqnan heugar Jarlif lafkhoer boftaq-euq dawqmaeq maeq-eu heu maqdur ler-a. Jarlif lafkhoer boftaq-euq dawqmaeq maeq-eu heu hmq-anr ghaq taq laer ngeur nar-aq, manq dawq-anr nae aernar, ปรแพผิวแฉ่ง laer aer mae arlawq. Uqshoe aqduimaf tsawrmawq tsawrkhav deuq hawr-eu aqma aqda deuq zaqdeuq-anr maeq-eu tsov-eu, nanqzaq deuq-anr maeq-eu tsov-eu-aq, sormar saqgar laer aer-eu mae arlawq. Manq nar, sormar saqgar laer aer-eu mae arlawq. Nar, iqnan-euq heu nga taq ngeur nar, ปรแพผิวยาดอง ปรแพผิวแฉ่ง arlawq, dawqmaeq maeq-eu aqkar dawq-aq maqjav nga, ปรแพผิวแฉ่ง bya arlawq. Aerkhawf ni ปรแพ laer nar aqkaqyaq ghovshaw nya mae arlawq. ปรแพ laer aer-eu heu hmq nga taq laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer maqngeur nar Yawsanr Miqyaer laftav pawnae dawq ngaeqle-euq khoer gaqnya-eu lafsawq, gaqnya-eu uqtaf, Yawsanr Miqyaer nae dawq khar ngaeqnaeq laf-euq lof-aer aqcawq-anr jamaeq naeq-eu, aqcawq-anr maeqnaeq-eu, aqcawq-anr toeqmaeq naeq-eu, aqcawq-anr aermaeq naeq-eu, heugar ปรแพผิวแฉ่ง laer kur mae arlawq. Dawqmaeq maeq-eu laer gar kur-eu mae arlawq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu laer heugar kur mae arlawq. Jarlif yawoer lafkhoer ghovshaw ler paq-aer tiq mq aer keuvle ma arlawq. Daqwir-euq daefzir-anr ปรแพ naqtaf, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu naqtaf laer kur-eu tiq ghaq lar-awr nae maeqnaeq tsovnaeq lar-euq lof-aer, aqduimaf khawfni Sanqpaq Miqyaer nae khar ngaeqnaeq laf-euq khoer aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae khar bi aer laf-euq khoer aqcawq-anr aer-eu, Sanqpaq Miqyaer nae dawqjawr khar bi jawrnaeq laf khoer aqcawq-anr jawrnaeq-eu heu-aq, ปรแพ pyur-eu, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu dawqmaeq maeq laer kur mae arlawq. Aqmeq. Daqwir Miqyaer-euq maeqshi mrbanq-awr nae daefluf ngae, Sanqpaq Miqyaer naqtaf-anr khaer-awr nae, naqtaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr, naqtaf-anr panmaeq naeq-awr, naqtaf-anr aernaeq-awr, Daqwir jawrgar lar-awr nae dawq bi ngaeqnaeq lar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq bi jawrnaeq lar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq aqyawf-anr bi aer lar-euq mae. Heu-aq ปรแพ pyur-eu, heu-aq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu laer mae arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf aqkaqzaq Kalizaq deuq lafkhoer, aqduimaf aqkaq Kalizaq armur ghawqmya jawr-a. Nawq armur ngaq armur ghawqmya jawr-a. Yawqmur navluf yawqha armur yawqha guiqlanq dawq maeqluf mae arlawq. Khoer-euq lafkhoer, iqnan ngar janrghae-anr ghae khawf maqngeur, khanqsaer jaev-anr ghae khawf maqngeur arlawq. Aqduimaf aqkaqzaq deuq siqnya paq-aer ghae-eu, aqduimaf aqkaq Kalizaq deuq yawkhav maqgaq haw-euq deuq arlawq. Iqcuiv durler gar dur-awr nae beugar beugar ghae-eu Miqyaer-euq dawqkawq deuq tiq ghaq lof-aer ja sawr luf ma arlawq. Arhuba yawbae danqbae-euq gar nae daq-awr iqnan keuvni heulof-aer ja sawr luf ma arlawq. Aqyuif nyir deuq tiq ghaq nav ma dawq-awr nae nar, yaer mir maqsiq ma, yaer mir maqsiq arlawq. Sharnoeq pawf maqsiq, sharnoeq pawf maqsiq arlawq. Kakhof jeq maeq-eu maqaer arlawq. Heqbyaer tiqbymr maeq-eu maqaer arlawq. Ghawqmyani mirtsaq yaq arghaer, Miqyaer yaq arghaer, ngaq nae ngaeqlaf turlaf-euq ghawqmyani ma arlawq. Sarkir kaq maqaer ghawqmyani arlawq. Aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer ngaeqluf-eu khawf myavni ngaeqkeuv-euq lof-aer, aqduimaf aqkaq Kalizaq deuq lafkhoer maqngaeq keuvluf-eu dawq, maqzmq lof-eu dawq ghawqmyani ngaeqkeuv-euq ma arlawq. Iqnan ngaeqluf-eu ปรแพ pyur-eu laer aer-eu heudawq jir aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer maqngaeq keuvluf-a. Aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer maqzmq luf-a. Arlawq, teumirnae ปรแพ pyur-eu laer aer-eu heu Miqyaer-euq dawq gaqnya-awr, Miqyaer-euq dawq khar gaq-euq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer bi aermawf-eu ghaq jawrgar ir-awr nae aer-eu, Sanqpaq Miqyaer bi jawrgaq mawf-eu ghaq jawrgar jawrgaq ir-eu, Sanqpaq Miqyaer bi cafgaq mawf-eu ghaq jawrgar cafgaq ir-eu, heu-aq ปรแพ pyur-eu, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu dawqmaeq maeq-eu laer heu mae. Maeqhu paw larluf-eu arnan aryaq-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq biflaf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae laf-eu lof-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr par dzawgeuf kar-eu. Larluf-eu arnan ngae nan-aq, aqpaq jeq par dzawgeuf paq nga laer ngeur nar-aq, ma-euq Jarlif-anr haw nar-aq, aqcar dawr baqdaq saqgar arpir pyawr dawr tuq diq laer aer-eu, aqcar dawr baqdaq saqgar. Aqkaq gar jov-aer taq nga ngeur nar-aq, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu laer taq nga. Dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu. Heu-euq garkawv larluf-eu arnan aryaq-anr par dzawgeuf taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr narhaq mawf-eu gharduq, gaq mawf-eu gharduq, noeqtmq-awr nae-aer, oqjeq siq pe-anr like and follow janr taq-euq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu laer aer-eu aryamq heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.